Salute! Aghju da pruvà à fà vi uni pochi di macchetti di magia, aghju da cumincià cù un primu macchettu, cù sei carti. Allora, pigliate duie carti per piacè. Poi muscià à a camera. Eccu. Allora, induve mettu? Allez, mi dici di piantà, eh? Allez, a prima quì. A prima quì. È a seconda? Eccu. Eccu. A mettu quì. Fighjuleti bè, pigliu u me pacchettu. È avà, è avà, u me pacchettu di magia. Attenzioni. Ricurdeti bè di e carte, eh? Eccu! Eccu duie carti. Allora, cumu aghju fattu? V'aghju à spiegà. Fighjuleti bè e vostre duie carte, eh? Nanzu, aghju appruntatu u me pacchettu. Aghju missu quì l'ultima, a prima è l'ultima, duie carte chì s'assumigliani à quidd'altri, 7 di carreau, 7 di danaru è 8 di cori, è 8 di danaru è 7 di carreau. Ciò ch'aghju fattu, aghju missu e carti, pocu in prima induve l'emu missi, aghju missu in un pacchettu cusì, è dopu, ciò ch'aghju fattu, aghju presu u me pacchettu, aghju tinutu bè a prima è l'ultima carta, cù i diti cusì, aghju minatu, op! Eccu. È tandu, allora a realità hè chì ùn sò micca listessi, eh? V'aghju musciatu u 7 di danaru è l'8 di cori, è quì e carti sò u 7 di cori è l'8 di danaru. Eccu, u primu macchettu di magia.